Akusho-ke ukuthi inkosi yami namhla sekuthi nje ngisisendzabeni tawuqola mngwane. Kuningi leli esifuna ukukufundisa. Mane kude lesikhathi. Sikha etulu nje silingisa logwaja nakhona ningabona nje maswati lamahle nayo indlela balayele inhlakanipho nayo. Siqhamuka le ntasi balayele nani. Nayi nangala balayele nani. Siyaletula entsabeni. Sesikhanza-ke leti nto leti lacenge kwendlela ke nkosi yami sesiyafundisa ngato. Nisicolele ningaze nithi eyi white nana nabo bayaphapha kwekucala lokho kwesibili bathunywe ngubani kwesithathu a akanenzaba ke lo a kepha ukhona lotawukuva kukhona into esihlangana nato ekucaceni kwendlela esehlulekako lokubinza ngayo siyafundisa yinkalane le uyeva nhlangano awumati umfati wakho suyawubuya kuphi ngenteka umfati wakho uyawubuya kasimelane yinkalane nakuthiwa nje wena wasenkalaneni simelane nabongwane mnguni impembe ndlebe timchiwane tichewele ngemagundwane lokhu ifike nesilwati wawufike enkalaneni ngulu nesandla esimnyama ngoba uyazusela wena watala sobhuza watala somhlolo le nkalane inayinhlaba nayo nakhulunywa ngenkalane khulunywa ngenhlaba luhlobo thite lwenhlaba inayinhlaba nayo akusiyo yonke inhlaba leyinkalane inkalane inhlaba thite nayi nayi le nhlaba lena ke yona umhlakanipho nawakasimelane ubhunyiselwa ngayo le nhlaba le nawakasimelane nawufile sondlulile emhlabeni kulandwa yona le ihlanganiswe lati kwakho bese kubuya tihlahla tigodu kuyabaswa umlilo into ekuqala letakushisa ngile ngikalane ngoba kasimelana intolo bebashiswa kuthiwe qhuqhumba mkhulu ubhoma inyongo ubhoma sisu ubhoma emathumbu kusha ini lenkalane Ngiko-ke laba itolo bebati kokuthi nawukhuluma ngomntu wakasimelane ukhuluma ngale nhlaba le inkalane. Awumthathi kumuntu wakasimelane ungasathi lesihlahla lesi. Amkhumbula uLojiba fana somnjalosi. Benze inkosi indukuni. Ngiko kuthiwa wena wasenkalaneni nabongwane nabolokothwako. Pembe ndlebe timchiwane etichiwile ngemagundwane. Yinkalane le. Ayitholakali kalula ke lenhlaba le ngiko kuthiwa inkalane kulukhuni lokuyithola uyayibona nalendlela lemila ngayo kube kuthiwa nje akukho nahlahla nathi ngangithi layela nhlanganipho babone kokuthi sisetulu kanganani nalendzaba ikhashane lena imini noma kanguphi uyayibona nala ngiqale ngayiphudlela ngendlela yathi ayivele itobonakala iyabhaca le nhlaba leleni yinkalane ngile nhlaba lengisimelane inhlaba lekhombisa abakasimelane inhlaba lekusetshenziswa yona kubakasimelane noma ngumfelokati nasagezwa nakwakasimelane ugezwa ngale nhlaba le yinkalane Ake ngingasaphindzi ngikhuluma ngoba sengikhulume kanje. Samba. Limi lwenkomo lolo. Nani ukhuluma ngalo ngenye ilanga.